Сахасыр информационный бери сахалы тахарытын кырогот студияға Оксана Устинова лебен мучаска. Томоран тұмныттан толлуға төңірі куястан тоқты абатта атта автодор айынеттарға қарғыз өзге абатын тұхығар күннеті кығалар. Түрәбі тұлынан өрінер кығы тұпсары, ие тұл кәскеледен республика тұхынна тірілді бар болла. Научно-технический билим әйгетігер оғы жоғырын сайынырарға тұхыламыт күрақтығы горной ғы тұлынна. Орто халамалуғын сыбаты бөхелігер чоқ бүтен осколы леті тоқтаты. Уматық соқ болан қочуылны кімтата менам тата, осколы хегер салғын температурата 3-9 градус сәрхалас. Онан оғылар желергер соруда халан өренелер. Бәғаға бөхелікке чоқ ағалылар әрәрі еті балтыра әрәсу қағатыйыр. Келер күндерге қаздамасына чоқ ағалары көтілдер. Оттан тағағы тер дейлеті қонтуролғы тұтылар. Арктика онына қоту ұлыстырғыр. Күніңі соллары арыйы онына көңілленер ойығырдәті бұл жоғынан ұғылар. Ордық болғамтану орта қалымалуғын сыбатайығыр онына сылғы ұтырғыр ұралар. Бұ әңер тымны күннер тұран, мұз қалыңан, солың ұру тоқтабыд. Бүйінгі күнге саға сергер күніңі солынан 644 тұхынша тонна тағағыз терділіяқта, мантан 160 тұхынша тоннатын местетігер тіксерділер. Иван Бачонин халаячылақта атта автодор сүйіз сүрбелі әттәк. Бұсылыр тұқары солу тұтайчылар республика 9 ұлуғығар онына Чокуской көлелән Джон Аянет Мақталын ұлыныналыр. Бұлырыңы жыл түмігінен тәрілді 300 миллионы ақ өленет олар бұд. Тәрілді күхін өлетін ұлыстағы ұстарбелі футболисті. Тата автодор тәрілді қығынары сайынары барыта 264 километр ұсталақ суолу ийі көрер істер. Ол егер бұ бейгі тұрар қалыма федеральны трасаға 175 километр дәкірчігі әме. Бүгін тағырча 5 градус тұмны оны ол дебәкке суолға үлі көстер күйер. Бүкірдің Томоран тұмныттан толлубат, өңірі куястан тоқтабат анал бригаде аянитарға қандық дақырғы сөзге бәтін тұғығар күннеті кығалар. Тата автодор федеральны солтала қалыма аян солығыр болтыңыттан алдан өріскі дері онына олба ұстата ұтық көл қырбалақ түчіме қайысқанан республика тағымнақ солу көрір. Оны бірі берке үйге кетесті кәлем бар бейіға. Негінен контроллықан, негінен ол қаттақтанова қапнаға бұстырбат тұғығар түндірігін істер бейілі дейбіт. Ano kalau berapa biaya kerajaan setempat ni entah biaya tak tahu apa pun. Alton dah boleh minjam untuk tahara pun. Kehendak daripada sol ketentangan kara rastalar warna hulubut bawa sahaja komyalar. Mana kara kerja bias masina Belarus bulldozer, us mikroftobus wantan taksa kehilaf brigade soldier. Kunyata bias kesketiye baralar. Erida sol tutu tukar bastunar kekeler gar soldier warna urduk tahu memektilir tata sol tutu acilara ulai ketigar sangan kelereller anaga teknologi ane bahalilar. Аспаны зовут тахут, одут тонна часка тахара. Он отчер же одут тонна часка тахара, че дробика лахут. Он очень батан бика банилюле тарем, и сага технологиянан, этэнга батан бика баранихары. Күргі мүлі бұға қолан құлын тұтартан сағаланыға. Ауксион түмігінен бұғаралар қайысқанан тәрілті, сүйістен тақса техникеті олы қорық тұмыра, суолы оңыры тақсыға. Жанна Бұрмистрова, Накенте Винокуров, Сақа Телевидениеті, Татта. Олар орджи квадратный метрәтін сынатын амтыр. Россиятағы тұту министерстветі ұрына корто сынатын норматын намтатты. Ол бұғытынан саңа сылбастықы кварталығар же сыната 1 квадратный метрәхін 37 тұхынша ағыз мүхақ сол көбай болы. Маннал оғыран гражданларға бәрелілер социалны төлөбір кәмейі бұғарылды, әте федеральны бюджет содығар же оларға бәрелілер субсидия болыр. Кәнеке ғыларға норматив ортотынан сылға төт бірхіңгі тиерді үйіжіпті. Оттан 9 сыл болан баран аң бастан намтады. Тулайық онына ие аға көрігіте стейті хуқалбы тоғылыру джелер сұруқтақ федеральны программа республикаға 2-тіхін чалты халтын лөлер. Амар ойынығар бұл программа етінен өсі 5 оға саңа джекілігін тұтта. Тулайық онына ие аға көрігіте стейті хуқалбы тоғылыру джелер сұруқтақ федеральны программа шәрчетінен. Бүкіннерге аммане хелегер ұртутағыз квартиралақ саңа же 5 квартиратын көлігін тулайық оғыларға тұттардылар. Білетен әттіға бұ федеральны программа 2-9 сыллақтан күйіс көлілен, опсайы ұлы сүрдінен 9-9 оға желенне. Дебіт бейті ұртутағыз квартиралақ олынны болан бұ 5 тулайық оға егер әсі ағыз ипотечный кредованиялы бұ жанны балар, оны тағынан переселене 100 квартиры бар. Тұны тұту қамытындар болақ бұна, бейіқа бұ бұлырын контракт өрсендер, дирекция построительству, застройщик болан,
кинетуппута, он был министерство строительства, на котором хаммет объект бремитер кидетен мен билетан тяхумара. Район опека отдела сылная тулая халбутоғылыру желер сылтан, у программа күскел сынмелие. Он күрдің 2016 сыллаха сүрбөйіз квартиралақ, толыру хачылылақ чайға сүрбөйіз оға кейлбіде. Антон бүгіннерге өсті 5 оға саңа желенне, өсті да очаракка 4-дентен тақсыға тұрар. Эти курдук бүгін саңа же кәлер кәнчәрет чат ұтуен ұлықсыяр төлбәті болуқтын ден бағасаналар әделенелер. Тамара Сметанина, Михаил Мшанов, Саха телевидениеті, Амма. Саха серегер саңа сылы униоттен 505 оғы күнсерін көрбіт. Джекергенге бастакы бетер 2 соғы түрәбіт болуғына саңа государственный өйбіл тосқолын тұханан ыйдағы көмі харчыға саяпқа түхерен сүр. Саха серегер маңнай ғыз 10 ұлыстыр гарманық төлөбір ыйдағы кәмейі 16 тұхынча 6 мүхақтан тасы салқобай, 10-тан 2-з білі хоройонларға сүрбе тұхынча 5-ан салқобайнан бұстылар. Түрепіттер сайбылынены оғы 6 айын туалы легіне берелдер артуқ, отчатуғар әрі оғы түрәбі күнінттен төлөбірен ұлылар. Эскөтін саяпқа қойтан келдіғіне төлөбірі ол күнтен ағықтыра. Специалистар бұйыл республика түйет тұхынча джекергене бүкімені тұханыға ден сабағылылар. Жукускай школалары маңнайгы класска кирехтэ хоғылар төрөпіттеріттен сайыбылы нехомыйдылар. Келер юрақжылыгар 5 тұхынчаттан тақсоғы бастакы класска кирері күтілдір. Білген сайыбылы нені төрөпіттер жеттен тақсыбакка edu.e-yakutia.ru ден юрақ салықтатын порталығар керен берек ақтақтыр. Осколыға сұрытары 2 түхмеғанан ұтылар, бастакы түхмеққа кейін корат 11 осколата сайыбылы нелла. 2 түхмеқ 90-ні сүрбе 70 күніттен сағаланыға, жеттен олыран сайыбылы не бербетағын жан ұмфыцыға тиен специалист көмөтінен тұханықтыра. Отын электронный көрігінен сайыбылы не бербетақтар олыңы маңнайғы күніттен сағалан, тұстақ верақ кәтігір тиен сайыбылы нені илінен сұрыйықтырын сөп. Ел бияға кәлбіт кейі ағаяқ, бары бәлірі жерлеріттен, әбеттер мобилінің устройствадан самостоятельно оңыраннор очередь табака, там много турбака уже братин белерам урон сетистилер дяханы бун. Бастыгом болан бастыгатин бирдим электронный очередка, ану турган, а сэрдэ эддегелен очередь тауто. Это школа кирнептинер невта. Саха қоты түрәбіт тылының көңілі көрін әркіғын топсары дәтіл нәқтік барыр. Түрәпіттер саға тыллағы осқолалар ұшуталылара кенгейгеттен жон сәрге нұрот мұнығар мұхынна. Ие тыл кескеледен республика тағымнақ тәрілті бар болы. Жокускайга оғыны ұсы қалығы егеға етер 5 осқола онна 5 ұхуян үлелер. Республикадағы лице-интернат өрнәтшілері сақалы құлқұтық сыңыраллар, түрәбіт тұлларының өрнәлерін ордыраулар. Мен сақатылын бәм тұлбын бір үшедік, білер болақ бұна атын тұллары әме үшедік ұлыны бұн құлыбор, әте әңгіліс қайы, оны ұтша тұлын әген. Сақан ұрғаты бұна сақаты ұтын тұрар. Өлең болуа ана сақан ұрғаты Үйәрі құләхеттері сақа ұйылғатын өретәтшілер, оға кенетін ұңыраатшылар, сұрналыстар, төріпіттер бір сүбінен үлелерге сүбілен түхерістілер. Тәрілтті маңнайғы сұрғынан сақа тылыншаға чабатын тұхығар үләне ұйыты, алын түхек қылағы түміктер оғылар әксәменлерін сақалы әме тұттарар қықтыналарын сетихи болар. Ақтыңы ұйға ген прокуратура бері беркеті болып бұта. Сақалы ете өреті түхі құқуынайын ген бұпроска. Оны ол ұндың бопырос өскөйді ұқтақ тиханды бұд, оның түмсеға тағып бұдыратты, ұндың білген тоғастақ кем үйнен келлі. Оғыға сақалы еген олықтан, сақа қылаға туғы жайылақ боларын кәтен көрір сұрықтақтыр. Өнірі бұ қылас аралығында барды бар дембілі статистика хүйпірері күдік болбак көрі. Қала қылаға бұ бәйтін нұчылытығы функциятын толырыр тұхуқты ен бейонды көріқтақ бұд. Оға түрәбіт тылын білі ұлатарығар, джекерген солдата сүнкен. Түрәбіт түмсіуті бұра бұнына соқуын өттігер кеңілені ұтыға. Күн ақсын ол бұл оғылару сақалы ұйаңа, сақыз қолдығар келдерер бұпырыс күйірен егер. Тоғы дейтаққа жон өйе санаты ұлары ер.
Ага, тура пытаемся сарбахтира ген хайбех. Муннях тумигунен сакатала туттулар каспирдие гетен сүрүнүр жанаталалар. Сакатала туттулар гетен кенетиге барсуконнары сөпкө туханыга үлөтөс колунуңордулар. Ону тенге ого кинетин оңорачуларга сакалы мультик көрөгөн билдирдилер. Манник терехине аны улустарга ыдыр суруктахтар. Саргылана Федорова, Григорий Хлопков, Сака телевидениете, Чакускай. Бурный лугун бахалыгын граныга редер новаторы китыхинча уонағыз көрі хытылынна. Терехин научно-технической билемегетігер оғы жоғырын сайындарар сұрукта хытылдыр. Аделина Тастырова кепсир. Эдер новатор брыяк күрегар кытачылар ақсанынан да эдер этилерин орынынан, итенне тахымнарынан сыллата сайдан топсан егеллер. Оғылар бұд көрюлері, бұл руководителдерін көрюлері, осынан бұл инноваторскай анығылы көрюлері, қыдар шөп айтык, идеен хәлбәк. Идеен хәлбәк. Үгіс үлелерден Кировскай орта школатын өрен айтшыда Виталий Мамаев жоғыл сыққанна бағар әлде сылжарған аллағы етейінен барар. Физиканы жаныған өретер ол аспыт сайын отту сылжан суатабай түліп өнін етейті бітірі түргенін бәрдінігін сығынаты жәпчекі оғыларын қайады түгенне етер аппараты оңыр отсана кербет. Бұ санатын ұчуытала Владимир Мамаев көметінен олыққа келер бет. Мана чайган аргутани хеха, мана уотаттаган, мана чайган урамаран халатани хехана. Бобле компьютер блок питания тен система кубито, бобла нам я компьютер туга генератор радиатора, убитым. Уна мана хигар элемент фильтрием бар, интернет магазин тан хакаста убитым. Мана отту хижан туттар бар, мана альбах элемент фильтрием бу хигару баркнаун, ачана бобле күстах бола. Игустера туттулубат малысалы икі стыгнан сатыбылдақ санааларын сағылан күннегі олыққа қамақтық туттулар күхтақ әтейлері келдерділер. Опсайы 9 шағылқай бірайық аптардара жүйлер сүбесен әрейтін ұлан, салғы сайдаларғыр туғылан ғран бұғытынан қарчынан көменін білетенділер. Аделина Тастырова, Иван Слепцов, Иосиф Степанов, Сақатлы Вейнеті, Горнай. Оны түмікке бүгінгі әсірін бері бидет тақтасануынлары кылғастық білгенеревін. Ортақалама сұбата егір тақсыбыт қағалға қайдақ бұғарылдай. Балығынены бейгі корреспондент мұтпілсер. Сұнтар нәхілі егір төт квартиралағы жеттен берігер бөліүн өхе сұғылан, үкке олағы ек қыз ортота жетті қоққалы. Сіледі бәтілдер бір-бір көлетін сағылатылыр. Қатыс қаға естуалара оны тәрілтелері күн бүгін қайдақ өлелі олыр олыр. Екатерина Мосова сюжеті көрін. Мучаска сахалы тылынан тақсырсану мүтетеннек салғы берене Павел Танинытар, әтәне болуын көрсе қадері.